Mr. Saenda, pamene patifuse anthunu, mukumva kupweteka injunction iyo kapena mukumva kupweteka loya odulayo kapena mukumva kupweteka amene ampatsa ndalama Billy Malata? Chifukwa chimene chodabwitsa pa nkhani nchiona kuti anthu mwasiya kudandaula limene lili vuto lanu, kapena kuti anthu asiya kudandaula limene lili vuto lawo, ayamba kudandaula zinthu zimene sizibweretsa change pa vuto lomwe lilipo. Vuto lomwe lilipo ndiloti Billy Malata wakatenga injunction yoti DPP isachititse msonkhano wa NEC yawo. Ndeti kudabwa kuti people, they are not discussing about that issue ya injunction, regardless kuti injunction iyo wathandiza ndalama ndi ndani, regardless zoti injunction iyo lawyer ndi wodula kwambiri, iye ndalama wazitenga kuti, regardless of kuti injunction iyo watenga ndi Billy Malata amene mukuti ndi wosaphunzira, ankadola mutu wachani ali wang'ono, alibe chilichonse. Besides all that, because those are not going to bring any solution to your problem, a solution lies into injunction ini yake, kaya olo ikanatengedwa kaya ndi mphaka, koma ndi injunction imene italepheretse zokuchitika zanonse, kaya ikanatengedwa ndi galu kaya ndi mbalame, ngati imene anenera akulu aja kuti muona kuti ka president muyikapo mtengo, kamuyikapo chisaka, kamuyikapo thumba la mbatata, nkumalinena kuti president wathu ndi uyu, imene anthu amene amanena kuti kutenga chinthu kuchikapa nkumati Mulungu wathu ndi uyu. Whatever chilichonse chimachichitikacho, whoever took the injunction, koma zikuoneka kuti injunction ija payokha si vuto. Vuto lasanduka munthu amene watenga injunction, vuto lasanduka kumene wazitenga ndalama za injunction, vuto lasanduka lawyer amene akuthandizira Billy Malata pa nkhani ya injunction. But when you look at these things, akuoneka kuti ndi mavuto amene ali osatha ku DPP. Nthawi zonse mukumayiwala limene lili vuto ndi kumalimbana ndi zinthu zimene zilibe solution pa mavuto anu. Why doing like this? There are so many matured people in that party, DPP, amene akumaoneka kuti onse akumakhala ngati aledzera at once. Mukulolera kuti zikupatseni busy zodziwa kumene Billy Malata wazitenga ndalama, mufuna zikupatseni busy wakwanitsa bwanji kupanga hire lawyer wodula zichacha, kuyiwala zoti injunction ndi imene kulepheretsa zinthu zanu. What are you going to do with the injunction? Injunction yayikidwa, mutani? Popeza munayenera kuti mukapangitse msonkhano wa NEC, so what you gonna do? Injunction ndi iyi. Let's forget kuti wabweretsa injunction ndi ndani, ndalama wazitenga kuti, lawyer wake ndi ndani, koma injunction yayikidwa and msonkhano suchitika. So there is where the problem is. Koma ine ndikudabwa kuti that giant chipani chachikulu ngati chimene chacho, anthu osasankha kukhala ofa mitu chifukwa chani? I can't understand. Mukuona ngati chipani kuti zithandiza bwanji kumapanga discuss nkhani ya maphunziro a Billy Malata? Zithandiza bwanji kumapanga discuss chipani chikulukulu chija kumafuna kumafotokoza za mabizinesi amene Billy Malata ali nawo? For true, Billy Malata ndiwoti alibe chilichonse, okay, tiye tivomereni, koma does that sizingalepheretsetu kubweretsa injunction? Chifukwa atapita ku khoti, Billy Malata sanamfunse kuti sukulu unasiyira standard chani. Atapita ku khoti, Billy Malata sanamufunse kuti uli ndalama zingati, business yako ndi chani, sanamufunse zonsezo. Kapena uli wang'ono ndi zaka 6 unkadola matenda anji, sanamufunse zimenezo ku khoti. Why are you wasting time on those things? Akhoti chimene angofuna kudziwa ndichonena kuti Billy Malata ndi ndani ku DPP. Simple. Billy Malata ndi ndani ku DPP? Ndipo atafotokoza za udindo wake iyeyo ku DPP, akhoti amuvomera kuti ali woyeneradi kuti akhoza injunction. So the problem lies there. Kwa inuyo anthu a DPP, Billy Malata ndi ndani? Kapena simukumudziwa, simukumuona? You don't know him kuti ndi ndani ku DPP? Wakudzidzimutsani. Ndengati muli gulu, ndaletu ndi game ya manumbers. Aliyense amene ali mmene momwe apanga count. Ngati pali amene mmaopa ndi ena amene simmaopa, pali amene mmalemekeza ndi ena amene simmalemekeza muzipanimo, zimene zimadzachitika ndi izizi. Imakhala ngati sono nyerere yakulowa mkabudula. Zimadzakhala ngati mchenga wagwerano pa blanket, sipagoneka, eh. Ndi mchenga ung'onoung'ono, daily timauponda kunja kubeya. Kamungotapa pang'ono, mukauponye pogonapo, mukaone simungagonepo, fulukutu fulukutu mpaka mutadzuka kukunthapo. Ndachina Billy Malata, ngati mmaona ngati ndi nyerere kapena ngati mchenga, ngati ili nyerere mudzoti yalowa mkabudula, linthumbwi lalowa mkabudula. Ngati mmaona ngati ndi mchenga ndekuti wayoyokera pogona, chifukwa chona kuti kuchipaniko mwanyanya azenzathu a DPP kumaona kuti awa nde anthu, izi zinyalala. Zotsatira zake zinyalala zija zimazapanga izizi. Munalibe chiyembekezo yoti you can recognize Billy Malata as member wa DPP. Mukamapanga zinthu zanu simmaona anthu achina Billy Malata ngati ndi anthu. Zotsatira zake ndizi. So today you are busy discussing za maphunziro a Billy Malata. Today you are busy discussing zokhudzana ndi background ya Billy Malata, chibwana chake. You are busy discussing za mabusiness a Billy Malata, as if akhoti akafuna zonsezo. Sanazifuna akhoti zimene. It doesn't count anything, got nothing to do with your problems in DPP. Ndi zakufamily kwake, za moyo wake zimenezo. Osayang'ana za mavuto enieniwo bwanji? Mukumvetsatu chisoni anthu a DPP. Olokuyikirani kumbuyo kwake kukuvuta, and you are contributing kuti dziko lizisokonekera amene likusokonekeramo, chifukwa you got no time to stand as a strong opposition party kuti mudzileletsa zinthu zina zimene zikuchitika m'bomazi. You are busy fighting yourself, biting your own tails. Mutimvetsa chisoni ndi manyazi kwambiri. Giants like you kusankha kukhala anthu ozizira mitu. Mwalandira injunction, but you are busy discussing zoti Billy Malata amagulitsa mbawula ndi makala, zinkhupulo ndi masachi. What is that? Ah, you're not politicians. Ndinu anthu azipani, sinu anthu andale, yeah. Politicians don't do that.